көптен күткен тұсау кесер. Айттым ғой, брат, кішкене күте тұрш, қайтарам қарызын. Қайтарам дедім ғой, қайтарам. Көрдің ба, араласпасаң ағайының жат. Уай, бай, 20 мың теңге. Алайықшы. Таксисің бе? Скорый. Апарасың ба, апармайсың ба? Апарсаң, қаншаға апарасың дейді ғой. Сен құсап, жете ма? Ой, птица фабрика деген біздің ауылдың айналасында толып жатыр ғой. Птица емес көкей, пицца. Қаршыға үйде ма? Қаршыға үйде ме де? Шыншыл адам емессіз ғой. Ой, кім айтты саған? Тағы да қарыз алдың ба не? Ой, сен де қарызға тоймайды екенсің сен. Қарызынан құтылмақшы болсын деп, сонда да тығып қапты қолына. Бүгін 21:00-де жаңа туынды, екінші маусым, үлкен үй телехикаясының бірінші бөлімі Асыл арнада.